Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero maginan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno pas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Miyerkules, petsa 5 iti bulan ti Oktubre 2022. Marimbo na po ti ENR Online. May dalong ka na kayo ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dahil di pagamyo ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin para ka dito sa idasarmi nga damdamag ngayon di pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapan panunutan papagayam. Dito controversial gagiyong kamsat nga pa nag-resign ti biyang ti chairman ti NEDA ni Ken Gastameten ti presidential spokesman giging or press secretary umadado apo digiti reactions nga may bagbaga no ana digiti talaga nga rason although ni Angeles ti kunana health problem ti rason na no apay nga nagikat gagiyem ken kamsat no jak agriro maikatlon wenno talon digiti nagresign Rodriguez then ni Calida then ni Angeles iti gabinete ni presidente Marcos kabayatan na dito nabayagan na problema po para karita ay healthcare workers saglalo dito may bilang frontliners gagiyem kamsat may 1 bilyon na piso sa po nga special risk allowance karita health workers na iparwaren babaen iti budget department gagiyem ken kamsat so dito apo dito ay ano tayo ken padaanan nyo po pagsasaritaan tayo dito no sino ti sumukat ken ni press secretary Angeles gagiyem kamsat ada dito rumrumar nga ni Cesar Chavez ti may sukat gagiyem ken kaabsat iti nabakansyan nga posisyon apo nga dumdungeg padaanan nyo pa apo dito ay provincial news ken inflation rate apo imabuten ti 6.9 ada dito may isang kahit kung idanon kada kayo provincial news napasama ka po iti Palawan may isang baro ti pinaltupaltugan ti Karuba na kalpasan niya DJ Baro binato-bato na di taraken na nga aso dito lakay nga iso ti suspect gagiyem kamsat dito umarngi ka dito diskutiren tayo nga da dito irresponsable nga daan ti taraken nga aso ken padaanan nyo apo makainuman tayo dito nga aldaw ti acting mayor ti Ila San Nicolas ni apo Vice Mayor Napoleon Paul Hernando inline apo kaditi natakwatan tayo dito San Nicolas especially ti Barangay 21 nga saan da nga nakatalon gaputa awan ti danom at dati water impounding project sweep small water impounding dam ngem saan met nga mausar gaputa awanan kano iti kanal no apay amuente ito apo ti sungbat ti munisipyo babaen kani acting mayor Napoleon Paul Hernando. Digito ken sabsabali pay may danong ka na kayo itilasod ti may isang oras nga panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipod kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw idikaw dyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City DRT Auto Restoration Blue House Prexon 2 Beach Resort
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House Prection 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prection 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prection 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prection 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prection 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Kilawag. Asirig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy po ti programa tayo. Kasama na po dit interview tayo kini po Acting Mayor Paul Hernando. Agyaman tayo po di TMT Construction Company nga masarakan di Barangay 48A, Kabungaan North, Tawag City. Kukuha kini matmatunan ni Sangguniang Bayan member Telwin Tapawan tiling Marcos. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood tinaglikwan pasukin ni Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Kastapay kini Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camilos de Lelis Hospital iti Zay Flores Street, Lawag City. Ti Pugadlawin North Courier Service di Balintawag Street, Lawag City. Babaeng kin Engineer Neil Jose di kiti ketyo ipadala apo ipawit kada kiti kapamilyayo gagayemyo wenno patpatigyo iti biag iti Manila ijay Baguio City pakiramanan Isabela ken kastameten Cagayan turungenen ti Pugadlawin North Courier Service iti Balintawag Street, Lawag City. Thank you very much kani Mr. Joe Agtarap kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap ijay Iba Beach, Hawaii. Ken agyaman tayo pa kani Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, iti dato yung daway kay naman tayo live and exclusive ni Apo Paul Hernando. Manipod po iti iling San Nicolas iso na iti acting mayor na danon taking kuana iti takwat tayo apo dito barangay San Agustin together with San Lorenzo nga adu digiti saan nga nakatalon gapo iti kinakurang ti danom despite nga dati small water impounding project iti na sa lugar. Apo acting mayor sir, Apo Paul Hernando, thank you very much. Iti ded mo agundawa iti programa tayo Damdamag ni Berto manipod ti ENR online. Mabalin maamuan anya iti takwat yo ano apay nga awam pay ti canal lining or pag naan ti danom from manipod ka dito small water impounding project nga mapangka iti pagtatalunan Apo Hernando sir.
Una-una Robert, agyaman na kiti kung daway nga inaitad mo kanya ka magkikit sa taga kayo kapno kita kahit kumot nga kablawan na kiti kailyan tayo iti iling nga San Nicolas na yung pag aldaw yung apo. May pangkot tayo ito Robert kiti kanal lining kat ma so kiti sumasaro nung maituloy ang apo. So ito kanal lining numampay siguro ti bagbagam ko dito parang kay Pugnay. Yes. One sir, one sir. Numampay at dagiti water impounding project itjay nga talagang pag-impoundan lang hanga masapol iti kanal. Gamno dagiti masapol ti kanal so dagiti madama ti Department of Agriculture dagiti engineers na kita kapno maituloy mo lang dagiti project sa po. Okay, okay. So joint project dito ti panaka-implementar na babayan ti national government or is it DPWH po Hernando? Dito ko po the Department of Agriculture. To the local government unit of San Nicolas. Okay. Okay, so DJ is it sa Bali digitoy water impounding dam ti Bugnay. For Bugnay only yan. Diti Barangay 21 sir, is that San Agustin? Well, so po ti Bugnay. Well, Barangay 21 San Agustin. Ano ti pang other wise known as Bugnay ngamin. Robert. Okay. Okay. So so digijay talaga nga haan nga intended for agriculture, pagimbakan lang ti danom. Haman for agriculture nga matadagiti water impounding project nga awan iti kanal na do digiti pag-impoundan lang no deti pinagtutudo then to no nakisang titanom may maparukatan dagiti nga tanom mapanidje ko apo dewai. Oo, kasi dewai ti mapanan na dagiti nga tanom dagiti tanom. Actually there are 4 water impounding projects in Barangay 21 San Agustin. Kasi ko nakapo dagiti tanom mga sweep the small water impounding project talaga nga ang design nga maikan na po. Digiti kasi ko na pag-impoundan lang then tuno awan ti tanom maparukatan mapanidjay. Okay. Then diwaig isundon ti pagalan digiti Manalong kasi nakapkapanak ditan adda digiti nakamontar nga water pump kada ti waig apo Hernando sir. Well, na po iso detan so ti pagalantan ng kwanti tanong so nga talaga digiti tanong mga sweep talaga nga awan iti kumamang kanal nga papanitikal talunan nga diretso apo. So digiti mapan kadagiti deti waig. Okay, okay. With that 4 upat apo nga upat sir nga water impounding project ni may isa dita awan ti kanal nga basat kadagiti pagtatalunan. At dapo lalo deti mo na swift. Dedi na aramid pela di po ni Apo Congressman at Marcos Barbay so di Mayor so di mo na swift project di Apo iti I'm not mistaken iti San Nicolas so di mo na swift project iti Barangay 21 but talagang dedjay so iti kadaklan sweep iti talaga adamo dagiti kanal na kumamang dagiti kanal talunan nuwampay adamo dagiti handang dumanon dagiti kanal kadagiti na dumadumang
pagtatalunan na po. Okay. Okay. So, sir, aware kayo kada iti pasama kiti Barangay 21 na Ubugnay or San Agustin na nga digiti man nalon sanda nga nairaep digiti bunubun nagdawa nga bunubun yaputa awan ti danom ken deti kaparangit na nga barangay San Lorenzo kas Jemet ang kurkurang deti danom Apo Hernando na informarang kay kadetoy. One, Upper Robert, aware nga handa nga nakaraep. Gapot naladaw titudo, so handa nga talagawad. So dalat problema. So ating inarabit ti munisipyo ako, local government unit, kasitulong kadagiti farmers nag-purchase tayo iti dagiti hybrid corn seeds nga iso iti maibunong iti detoy nga bulan tapno basta pang supusok kadagiti handa pinaka-ipapo pagtulong tayo kadagiti farmers tayo. Okay. So, presiding officer iti Sangguniang Bayan, although na kay acting mayor tata, ada digiti is there any plan nga no anyaman na by legislative act, resolution mangyalukar iti pundo tapno no mas mapaalisto at ipan nakakanal dito makanalan na nga water impounding dam dita nga paset ti San Nicolas apo Hernando sir. Wala po Robert, actually napagsartan detan ma-meeting ko pa different farmers organizations kapag may lawlawag tipo problema. So nai-address detan talaga nai-pagamin kadagitoy concerned agencies, kung may Department of Agriculture, then Municipal Engineering Office na may mapasantag kung ano may tuloy, mapalisto pinaka-ilabas na ito iba na po ng projects. Okay. Adan sa dati nakasagana nga tarip nung yung kadili man nalon, Apo Hernando, sir? Wala po, tanto tarip nung kadagiti na dumadumang organisasyon doon pala alas dos na imbitaran pa ito yung bibiyang umatendar kat alayin na ito bisitahin ita dito yung meeting ako. Okay. Dito ti first time umuna-una yung gundaway nga dapaset ti ila sa Nicolas nga saan da nga mairaep di kita bunubunda Apo Hernando? Well, dapat siguro na palpalabas Apo Robert, yung palaga po tatatay natatugaw itagot talaga datatay idea tayo. Kaputi ito kakurang iti tudo na talaga problema dito yata gusto ko nata may pagkakiti climate change siguro, nagbalik iti schedule kung no tempo iti pinagtudo, di ka tagal nga problema nga pinabaliwan na iti tempo iti pinagraab, kung pinagtalo na po so dapit na problema, gusto ko na tayo, nagiti isang sagana iti ibuno punta na overmerten na kunata nag-voting so na-party schedule na Okay. Diti ka bangibang na nga barangay Apo Hernando ket base ka digiti nakasarsarita tayo San Lorenzo adan sa irrigation ngem haan met awan mai-produce ti National Irrigation Administration nga danom nga gayos ka digiti kanal so nga ti aramiden data agpadpadanom da usar digiti makina nga makargaan iti petroleum products nainformaran ka digiti sir? Una po Robert, aware tayo kadagiti ang problema so kita ang munisipyo di pinakaitulong ti farmers kasi kung may di pinaka
tulong kada kita farm equipments kasi kita water pumps kun dadto mapay nga tulong Okay. babay mo lang iti na tulong iti national government iti subsidy kapno matulungan na iti patalo na po. Okay sir, thank you very much. Idinted mo agundaway nga makainuman da ka iti detoy nga aldaw. No, adda digiti kahit mo pa nga ipadanon na mensahe, especially digiti na apektaran iti sa haan niya pa nagtalo, awon saan nga pa nakatalon. Go ahead po, go ahead. Wala, kasi ko na ka po, aglayaman na iti agundaway nga iti ang Robert, iti kapno may baga dagiti sa informasyon nga lumano ka dagiti item farmers iti iling San Nicolas katala apo nga farmers iti munisipyo San Nicolas pagiramanan ni Apo Mayor ken iti members sa isang unyang bayan kita amin dagiti amin nga maitulong iti gobyerno munisipal kapno malaganan na ito'y mapaspasaran yung problema kung nanabahin yung na kayo iti may isang ibang pangruna matulungan na po. Okay sir, thank you very much. So once again, sapay ta maaksyonan yan sigida dito nga problema di dagtaltalon. Maraming salamat po, Apo Acting Mayor Napoleon Paul Hernando iti San Nicolas. Thank you po. Okay, Apo Robert, thank you. Okay, so DJ gagayim kabsat ni Apo Acting Mayor Honorable Paul Hernando nga nangipasiguraduan na adagayamin dagiti measure sa Apo nga matatratar jay isang gunyang bayan na nga dito ket aramid masangal tapno di kasta matulungan digiti man nalon na gagayim ken kabsat amuyo Apo dakkel ti epekto na iti ekonomiya no kasjay awan ti pangnamnamaam ore man ket di kamidat bukel ti mais ore bukel ti balatong ore anya nga bukel nasileng ken saan nga nasileng nga bukel no metapo iti pangalaan da iti pang pang sibug da gagayem kabsat useless Apo no malagipyo dedi no man tayo Apo kini Apo barangay chairman iti barangay 21 San Agustin ni Apo Pitduldulawa isu na pagid din ti nagpataod Apo kadagiti bagas nga naibunong kadagiti kabarangayan na tapnon ti kasta ket medyo maalay-ayan DJ rigat nga paspasarin da po gapu pay laeng iti detoy kaawan ti nakatalon wenno saan da nga nairep di bunubunda kasi min bunubong mo expectarim nga within 20, 25, 21 to 25 days agi transfer kan transplanting agraep kan nya kuno ti Ilocano ngem saan da nga naka raep daw tawan ti danom dito gayam sumagmamano kadagiti SWIP Small Water Impounding Project barangay 21 intended DJ nga pang supusok ti danom DJ waig ang emno kas DJ Apo medyo dakkel lata at digiti napanak dita manang nga panak dita nga lugar gagiyem keng kapsat ingka DJ waig nga kuna ni Apo Bise ni Apo Acting Mayor adu digiti naka pakat naka-install nga water pump ijay nga ti pangalaan da DJ waig ket no agbabat ti danom DJ waig dagiti dam nga na-installar wenno na aramid isu ti maibuswang nga danom nga mapan ni DJ waig santo pakunot ni Mannalon tapno mapan yan jay pagtatalunan medyo parang anya na pintas nga disenyo gagayem kay kabsat no siya ka nga mangkit kita api nga mo pa lang aramid damit kanal i-channel mo la jay kanal di may isa nga datin nga kanal isilpom lang jay kanal nga agga po kadili may isang water impounding mapanen. Amo ito inaramid ti Ilocos Norte Water District idi handa pa nga nag-merge kaditi Prime Water gagayem kabsat digiti tubo kasla kuman ni Prime Water ket adda water na jay Bakara di ba nagsisilpo dagita Apo from Bakara to Lawag to Paway Lawag to Lapa sentro ti Lawag to Lapas kasi dito inaramid da tapno ni source of water na iti may nga lugar makapag-back up kadagiti sa bali nga tubo ni Ilocos Norte Water District dito matandaanak ng bagbagay di Apo ni General Manager Jan Chuduro kakabsat ken gagayem
So no kas jemet di mang ma-design na apo ala dakkel nga gastos gagiyem kay kamsat ngem no isu nga talaga ti pakasulbaran ti problema ket mas may sagot di kita talon na nga saan na maulit ka nakwada di na pasamak di why not ure inot nga madad kita information nga na ala tayo gabuta nagdamdamag tayo di matakwatan tayo dito gagiyem kay kamsat adan samit pundo ngem phase 1 phase 2 dito pan nakaramid di nga kanal manipod ka dito nga water impounding dam gagiyem kamsat nga kas pampaniknikan ni Apo Vice Mayor ken Acting Mayor Napoleon Paul Hernando dita sa Nicolas. Alayureyo Apo amuyo ti gobyerno hanga basta-basta met napipiyapay kadating nga pribado tano kinaot mo ta bulsamon at dalakit nakakarga nga kwarta by your own decision gagiyem kay kabsat maigastumon ngem ti gobyerno adut proseso adu nga ahensyas ti gobyerno ti pagdalanan na ore na iyalukaren Apo adu pa lang hanga basta-basta may implementar aglalo no aggatang ka purchase ka nakadado gagiyem kay kakabsat nga isu nga deti ti may sakarite problema no daduma nakaungar ton babaen iti bukod na nga remedyo deti na didigraan di pa na i-release deti pundo nga aggapo iti biyang ti gobyerno pero that is government yan yung procedure ti panaggasto iti kwarta ti gobyerno gagiyem kay kakabsat so awan ti mabalintayo nga talaga nga isu Apo iti mausar wano kas jeti proseso ada digiti steps by steps from step 1 up to step 10 or step 15 masapul nga surutem tadi na kantukit di questionnaran ni kuwa isak lang na kapaya gagiyem kay kabsat na muna taka dito ket anybody nga makilugar na dadig kakstoy Apo saan nga nasaat nya panakausar ti pundo mabalinda tag reklamo against ka dito opisyal nga nang implementar ti may sa proyekto sukas di Apo ti ka delikado kunada iti biyang ti gobyerno ngem apay-apay nga damit lat Apo ti kaado digiti safety measures ti kaado digiti linteg nga masurot tapno ti kasta maliklikan ti panahukwa hukos-pukos ti pundo gagiyem kay kabsat agtultuloy met lat Apo ti kaado digiti makukwestionaran nga proyekto nga digitoy ket maibagbaga nga paggatgatasan digiti taga gobyerno di ba may mga ganon but talaga Apo nga adu ti procedure nga daumbeng nga suruten digiti opisyal sakbay nga usarenda DJ pundo ti gobyerno iti anyaman nga proyekto ganun lang yon so tayo ko nakaruden nakautang ton dito na didigraan ti 5-6 uno anya ditan nya interesan uno inlako na digiti taraken na inlako na digiti nantam no matarimaan dito na didigra ken kuana ni gobyerno di pa naka-i-release oray nakadakkel DJ pundo nga inkarkarida digiti pledges gagayem kay kabsat no saan at the pledges nya kabsat nga naiteden masurot met latapo DJ procedure iti pan naka-i-release digitay pundo gagayem kamsak yung sabay Apo masulbar dito nga problema yung ket santon nyo maulit ti kaska dito pinasaryo iti dito nga tawen nakaibunubong kayo ngem manipod dyan nagbunubunan nyo ijayan nga nagdawa saanen nga na iraep kuno saanen nga naarami dito makungkuna nga transplanting. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnat tayo dito may iwasan talaga ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada naggurigor andamit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo damdamag ni Berto. Dan napalabasa po nga 32 minutos kalpasan. Ti oras tayong alas 12. Iti dating aldaw. Iti Miyerkules 5 apo ti mabilang. Iti bulan ti Oktubre 2022. Gigiyim kay kabsat. Idi kalman. Ado apo digitay na kigtot gigiyim kay kabsat. Gapuy di pa nag-resign ti dua kaditi kaming ti kabinete ni Presidente Ferdinand Edralin Marcos gigiyim kabsat. Nagikat iti pwesto ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Dito ket nakonfirmaran babaeng ket Executive Secretary Lucas Bersamin no kaano lang nga po nga sinukatan ni Bersamin tinaglusulos nga Executive Secretary nga ni Vic Rodriguez simmaruno da kalida ken ni Angeles gigiyim kabsat. Maipalagip nga ni Angeles may bilang ni Angeles kadiri cabinet members nga saan niya nakalusot iti biyang ti commission and appointment gigiyem kay kabsat saan niya naibilang tinasao nga sekretaryo kadagiti nagsapata para iti reappointment nga impay kadakwada ni Ferdinand Marcos Jr. ti presidente ti Pagiliantay nga Pilipinas gigiyem ken kakabsat kadwa ni Angeles ti muna nga set ti secretaries ngayon patugaw ni Apo Presidente Marcos adumet di kitay dimanon niya salsaludsod ken ni Angeles seknan ti sumarunong nga plano na ngem awan ti anyaman nga sinungbatan when inted na nga sungbat kabayatan na uray ti Commission on Audit when COA Chairman Jose Calida nagikatmet apo iti pwesto gagiyim kamsat saan meta kinakumpirmaran babayan ti commission na appointment ng Calida sakbay ti panag-break di nagpampanday linteg. Idinto nga ni dating Executive Secretary Victor Rodriguez saanen nga may bilang wano saan met nga naibilang kadi nagsapata nga opisyal ken ikan ti baro nga appointment. Ayun amo yun nakatado di kitay reactions gigiyim ken kamsat parang lumlumded deti kunada deti administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos gapu iti panagsasarunod gitoy nga nagikat iti takem kaabsat ken gigiyem dadta digitay adala inurnos na especially Calida adala inurnos na then nagresign na tapno saan niya ditay mo digiti kayat da nga gagiyem ken kaabsat but nukit kitain tayo kaslang amin too early June nga nagsapata ti presidente gagiyem ken kabsat nag first day of office July 1st no kitirante kasi Sabado sa edi di pa nagsapata na kakabsat ken gagiyem isu nga adu digiti mas daaw imuna ni Press Secretary Chavez gagiyem ken kabsat nga nagikat bet iti pwesto na gagiyem ken kabsat isu deti aputi na may isa kadagiti dakkel nga question ita anat mapaspasamak iti deti administrasyon ni Presidente Marcos but adu digiti siyempre ti panagapuintar apo ket adda ken kadu apuintaran na kati may nga chief executive nga kas ti presidente even mayors even governors adda ken kadi trust
and confidence. Ada confidensya na king ka, ada pamati na king ka, gagiyim kamsat. The other hand, masapul nga sumurot ka. Iti DJ appointing officer mo. Gagiyim ka, ta-under na kang arod. Ada di sa anda siguro pa nagkakasinurutan, ada kakasdyan ka, ura inawat na di di posisyon, gagiyim kang kamsat. Awan sa pulo mo, ni Vic Rodriguez. Who is Vic Rodriguez to the President? Ni Vic Rodriguez, spokesman na. Gagiyim kamsat, hindi saan pa nga iso ti Presidente. Iso ti mangi, kadiri kaskaso nga naipilpila kontra keng kwa na ti Presidente. But nag-resign na, gagiyim keng kamsat. Ano di ti haka-haka, ada pa di kiti mga ibagang, ada pa nakainag na dito ti issue ti asukar, gagiyim kamsat ken sabsawari pay. Yung maging ka dito, awam met pay apo iti na paniknikan no anya nga talaga ti pasamak or aday tinagbaitan da Marcos ken ni Rodriguez gagiyim ken kamsat. O tata ada deti rumrumar nga ni Undersecretary ti Department of Transportation Cesar Chavez nga naamuan na kano nga may bilang isuna ka dito may kung konsiderar nga sumaruno kas press secretary nga mangsukat kini Trixie Angeles deti nag-resign nga press secretary gagiyim kamsat. Ngem ko na mas nasisiyaat kano pinili na nga saan nalaingan niya dakdakabatin no sino tinakaamuan na hindi DJ nga damag gagayim keng kamsat. Ngem in pasingked na nga authorized person. Idilikodan dito kinuna ni Chavez nga nadakamat iti DJ concentration na kas may isa nga sektor. Kinuna na nga saan nga interesado iti press office iti Malacanang gagiyim kay kamsat idi madamag kingkwana no maikonsiderar na kadi or kas laawaten na dito nga posisyon ni Chavez katagdamang Undersecretary for Railways ti Department of Transportation. Kadwa iti biyang ti Marcos administration may isa ka iti presidential appointee ken dinakamat na nga naikan ti gundaway nga may proses at nasaong offer kingkwana gagayim kay absat nakigtutak ko na at adakit itistaan nga mas ado di kwalipikado iti deti nga posisyon awan ti nagbalinen nga sa bali nga balikas ni Chavez kaditi naiparwar nginagan na nga mangsukat ken ni Angeles. Iti sa bali nga banger kinunamat ni Mike Toledo ken ni Gilbert Trimolia nga kitkitain da or may kung konsiderar damit apo iti nasaong pwesto. Ni Toledo ket nagserbi nga panakangiwat ti dating presidente Joseph Estrada ken nagbalin nga nangidaulo iti Government Relation and Public Affairs Department ti Metro Pacific Investment Corporation. Ni Remulyamet ket miyembro ti Board of Directors ti Philippine Amusement and Gaming Corporation PAGCOR. Iti laing Martes inakurak ti biyang ti Malacanang ti panag-uni di Kalman panag-retiro o panagikat ni Cross Angeles kas press secretary. Ini may isang mensahe kaditi agirarak-rakurak kinuna ni Cruz Angeles nga bumaba iti pwesto gapo iti salunat. Ayun gagihim keng kamsat. Kaya po anati tumbukyo gagihim ada nga tahanda mamit nga kayat ni Presidente Marcos or awan namnamada nga makonfirmaran ti babaen ti commission and appointment digiti choices or otherwise ada digiti kasi ada digiti ada digiti rumrumar nga ada digiti nagpasipsip ken ni Marcos di makarwar ngem inisnab na digitoy adamit digiti ket di nga appointaran ngem ada digiti di na kayat nga record nga dahito ti rason no apay nga saan na nga intuloy ti appointment daw adda digiti na appointaran nga ta nga kadagitoy ket adda makita ti presidente nga dahito ti rason no apay nga medyo malamya or otherwise mismon nga digiti masiknan ti aglusulos gagiyim ken kamsat gaputa sigurado nga agbumerang karakwada no adda digiti rumor nga issues gagiyim adu digiti kasla ibagbagada ken ni Kalida gagiyim ken kamsat nga negatibo nga nararamidan na but awam met apo digiti naipilapay nga kaso or anyaman rimwar nga reklamo kakabsat ken gagayem amo yun no ada kakastoy agresign dito may isang kasla di lideratum ti panagpanunot ti tao adda depekto na kung adda nga kasla lumlumned ti liderato ni Marcos gapo ka rin nagsasaruno nga panaggikat iti pwesto dagitoy kiinapointaran na nga kameng ti gabinete gagiyim ken kamsat ngem nanya man po ti biyang ti rason or
gagiyim keng kabsat siguro adan iti biyang dedeta ket no adda pa nakainaig na ti kontrobersya bahalan digiti sabsabaling agtuturay no masapol nga maimbestigar ket agsungbat digiti na sao nga opisyal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti siyudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, dapay nabati sa nga pulo kitin na minutos sa sangawanan ti oras ti nga alauna papagayam itultuloy ti apo ti programa tiyo damdamag ni Bertoy. Di kalman na pagsasaritaan tiyo apo diti adu di nas daaw kada ti opatagasot 30 nga winners apo iti diti loto 655 draw gagiyem kay kamsat Adaman na po update ka dito, di ba ni Senator Coco Pimentel, ti minority leader ti Senado,
enang ipasa iti resolusyon tapnon ti kasta investigaren ti Senado deti kaadu diti nangabak ka deti nga bula 433 gagayim ken kaabsat nga timet biang ti Philippine Charity Sweepstakes Office babae na po iti chairman na nga ni Mel Robles kunana nga haan niya nakaskas daaw ken mabalin niya maaramid ti kasta ti kaadu diti mangabak gapu ta adu diti ay agtay-taya nationwide gagayim ken kaabsat kadetoy draw ti Philippine Charity Sweepstakes wenno detoy loterya gagayim ken kaabsat maysa nga naswerte nga nagagtay-taya ti mangyawid ti mamindwa nga premyo kalpasan nga isuna kita daan iti dua nga ticket maysa isuna digiti may dua deti ticket na kadagiti 433 winning tickets ti Grand Lotto 655 jackpot nga detoy ket nabula ba ti Philippine Charity Sweepstakes di rabi iti Sabado gigiyem ken kamsat idi agalas 9 ti Lotto draw iti Sabado nayanunsyo dito ibabayan ti PCSO nga daan iti pakabuklan nya patagasot 30 ket 3 digiti nagpusta nga nakaala iti winning combination nga 09, 45, 36, 27, 18 ken 54 gagayem ken kaabsat timet amin nga numero kaya ngano amin nga digito nga nangabak kung nakaala ka digito nga numero nga siyam nga kombinasyon gigiyem kabsat dua ti nangabak wenno dua ti abaken ti may nga tao gapo ta dua ti ticket na kinuna ni PCSO General Manager Mel Robles nga nakigtut met ti maamuan na nga damay sa nga individual nga nang taya ti agpada nga set ti numero iti namindua nga beses bali 2 times kasla ko man wag taya katweteng di ba DJ ket 25 pesos adano ko dili mang mangiko ket dua kunana ibagana di ko meaning number combination niya dua upat talo ganon isong daduma dili mga bak 8 alimit siya nga 10 alimit kung kunada gagiyem kay kamsat kinunana wenno kinunana Angeles nga ti dua nga ticket kunana ket dua nga ticket detoy iti maysa nga tao nga aksidente laeng nga mapaspasamak ti kastoy base apo kaditi taga PCSO ti dua nga ticket ket may bilang nga valid ken detoy ket inaward na nen ti PCSO wenno binigbigen ti PCSO segon iti mangibagbagi ti Corporate Planning Department ti opisina nga ni Rosel de la Umbria naawaten ti better ti dua nga nagsina nga check na pare ti dua nga ticket na nga nangabak iti nasao nga loterya ken daan iti sarili nga code kas palawag po ni Umbria ti jackpot prize nga imabot ti 236 million 91,188 pesos and 40 centavos ket nagbibigayan ti upatagasot 33 base di pakabuklan ti bilang digiti nangabak nga ticket nga kayat na nga sawen nga digitoy nga nagpusta ket detoy nga nagpusta ket dua ti ticket na isu nga mamindwamet nga mabayadan iti sagwa 1 million pesos 90,490 pesos kabayatan na inlalog pa ni Robles nga nang iparwaren ti Philippine Charity Sweepstakes Office kaditay testimonya wenno istorya digiti nangabak gaputa adumanen digiti umad adun digiti mapan ag-claim kadagiti premyo da iti opisina da adan sumurok kumurang sa gasol 50 at tao tinapanin ti opisina ti PCSO diman Daluyong City idi pay Lunes no pay kinuna ni Robles nga may proseso ti panaka i-check digitay ticket gagiyem ken kaamsat ayon so adda dua nagswerte laki di dito nga taon gagiyem ken kaamsat from 433 nga winners kadito nga bula apo dua ti ticket na dua ti abaken na dua nga slot ti abaken na gaputa dua nga rod di but no dito yan tayo dito ko nakarod ti small town lottery saan nya nakaskas daw dita dapay mga abak iti 20 nga limits mamin 20 nga mabayadan gagiyem kay kabsat mamin 10 mamin 5 gaputa kas nga rod ited mo di winning combination when ited mo di number combination mo 2 number combination from 1 to 38 deta katweteng gagiyem kay kabsat idinto nga ti 1 to up to 56 sa tatay deti loterya gagiyem kay kabsat sunusyak nga mangkit kita deti nga naiparwar
posible nga adadda nga mang degdeg apo iti kalikagom ti biyang ti Senado nga aginbestigar. Iti detoy gaputa ore ni Robles, Mel Robles gigiyim ken kabsat nga General Manager ti PCSO ket nakidtot iti kaadda ti maysa nga betor wenno puspusta nga dua nga ticket ti igem na nga mga bak gaputa agpada di number combination nga rimwar kada ti loterya nga igem na gagihim ken kabsat di kadda dua no kuma saglilima a piso kayo tinabak nga 10 ket iso na ket dua 10 a piso ti kukuha na gagihim ken kabsat kes dedejay iso nga para kanya ka analysis yung kulang posible nga agkadadang agka-interest ti Senado especially kada ti nga winner nga mabalin niya mapa-investigar wenno mapagdanamagan no adda mayuswat nga investigasyon ti biyang ti Senado seknan iti detoy nga nabaratata nga kontrobersya iti biyang ti Philippine Charity Sweepstakes Office nga the 433 nga tattao wenno bettors digitay nangabak iti deti 655 druda iti laeng rabii iti Sabado. Ayun Okay, dapat nabati apo siya maminutos kasagwanan ti oras tayo na nga alauna. Malagip yu apo diti kalikago mi di kiti frontliners diti health workers apo idi tiyempo ni dating Health Secretary Francisco Duque III nanuwen mayalokaranda numbalin mayalokaranda maipaayandan kadigiti ori digiti sa natay ti COVID gagiyem ken kabsat nagsaksakit ti COVID kamo ni manay ti pundo nga naited karakwada gabuta dati para nagririri da idi matiltil pa po dito hospital owners especially private hospitals gigim kabsat to include government hospitals gaputaon man laing ti maited karakwada kasla hazard pay kuma para karito yung health workers idi kasagsagan apo iti pandemya gagiyem ken kamsat itatapo inaprobaran ti Department of Budget and Management uno DBM ti panakaiparwar ti Special Allotment Release Order uno SARO ti agdagop ti 1.04 billion manipud ti Department of Health para ti Special Risk Allowance ken eligible public and private health workers so mairaman dito ti private gagiyem ken kamsat nga direkta nga dagitoy ket nang taming kadagitoy pasyente iti COVID-19 kinunat ti ahensya nga ti 1.04 billion ket para iti 50 ket 5 nga ribo 210 ket may sa health workers nga saan nga nabayadan ti special risk allowance ito yung dati ti issue di apo di tiyempo ni Duque kas health secretary gagiyem ken kamsat makaala digitoy ti sagli 5,000 iti kada bulan idi pa nagserbida nga idi panawen ti state of national emergency ket no waket more than 1 year gagiyem ken kamsat iti kada maysa at nang rugite ti 2021 gagiyem nga aging gaita at dadapay laeng second iti budget secretary nga ni amen pangandaman maibilang kwalipikado ang health workers digiti medical allied medical ken sabsabali pa nga personnel nga digitoy ket na destino karite hospital ken healthcare facilities nga direkta nga digitoy tinang taming karite pasyente nga naapektaran ti COVID-19 or even digitay COVID-19 persons under investigation ken persons under monitor gagiyem ken kamsat ti panakaiparwar ti pundo wenno SRA SARO ti nasaw nga pundo ket mayanatop iti Republic Act 1194 wenno dete bayanihan to recover as one act iti agdama ket ninbagan ti departamento nga umababot iti 11.857 billion ti pakabuklan ti nasaong pundo nga may parwar para iti allotment ti special risk allowance. Ayun so masulbarin dati manabayagan nga problema gagiyem ken kabsat saan lang nga diti adda ti public hospital digitoy even digiti adda ti private nga digitoy ket nagalaga wenno imawat kadigitay pasyente da gagayem ken kabsat nga naapektaran iti COVID-19 kakabsat ken gagayem so nga amok nga adu digiti dati ti may sakariri dakkel nga problema idi tiyempo ni Rodrigo Duterte kas presidente ti Pagilya na Pilipinas ken ni Francisco Duque III ti health secretary
agagiyem ken kakabsat ya. So tata maikanda na po ti pundo digitoy ken mai anon na maipaay kadakwadan deti nga pundo nga nabayageng kinalkali kagumanda kakabsat ken gagiyem. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang kalbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagiti ko madanong nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters dagiti pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at takimet nabasa di kipot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag na salsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot yung laing ang dya asideg dya balbalay yung mga ramit kay temporaryo ang paglinungan da. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Thank you very much DTMT Construction Company nga masarakan di Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Kukuha kinimatmatunan ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan iti Marcos, Ilocos Norte. Thank you pa kini Ma'am Erlinda Perminhood iti Naglikwan Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital nga masarakan iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Kastapay nga agyaman ti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Babayin ni Engineer Neil Jose na dadagitay kayo ipalpit apo ang kadagitay papagayam kapamilyayo wenno gagayemyo ije Metro Manila kastameten Ciudad ti Baguio probinsya ti Isabela ken probinsya ti Cagayan mapan kayon iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kini Mr. Joe Agtarap kini Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Eva Beach, Hawaii. Kini Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Kabayatan na dito inflation dito ina po dito kaya ano tayo kadito nangatong balor ti dolyar kontra iti piso Pimardas ti na-record ni inflation wenno pa nagngato ti presyo digiti kangrona na produkto ken serbisyo iti 6.9% iti na panabulan ti Setyembre segon iti Philippine Statistics Authority wenno PSA iti kalman aldaw ti wenno ti dating aldaw ti Miyerkules Oktubre 5 imabot manipot ti 6.3 nga inflation rate nga na-record apo iti Agosto so 6.3 apo dito gastos iti digiti gastos ket iti makan enerhiya kangrunaan nya nangi tunda iti nangato nga presyo digiti magatgatang segon iti Philippine Statistics Authority ti inflation para iti makan ken non-alcoholic beverages ket ngimato iti 7.4% nangato gagihim ken kamsat nga iti laing kalabes nga rate ket mas adada nga pimardas unong imato dito iti 4.2% nga nakalag iti agpada nga tawen iti napalabas nga tawen iti unay ti 6.6 nagpatinggay iti 7.4% range nga nakita ti Bangko Sentral ng Pilipinas para iti bulan ti Setyembre. Ti year to date nga inflation nga iti agdama ket adda iti 5.1
mas nangat-ngato pailay nga po iti 2 to 4% target band ti Central Bank nga para ito in 2022. Kinunati Bangko Sentral ng Pilipinas nga ti panagnato ti singir ti kuryente ken presyo diti kangraan nya makan kagidanan dito iti nababa nga performance ti piso ti mabalin nga nangitunda iti panagnato wenno ti inflation rate diti kung kunatayon agagayeng kabsat no pati Bangko Sentral ada diti ibagbagana idi nga nakabantay da apo iti inflation uri man ket nakabantay ka apay maigawid mo aya ket ti dolyar ti international currency gagayem kabsat kasla kaditi kang kanayon ti bagbaga adu nga produkto tayo ti maangkat ti balasyo tao nga ti usaren tayo apo is dollar i-convert mo ni piso into dollar tapno makaangkat kay di balasyo tao kadagitay raw materials especially apo iti petroleum products gagayem kay kabsat ken sabsabari pay so nga diya kamo no kasano diti bagbaga ni Bangko Sentral nya bantayan da ti inflation bantayan da awan deti manggundaway kada tayo gaputan nga ato ti dolyar sobra nga panaging ato nga saan nya maya lubog ka diti formula wenno umakma ka diti nagngatwan ti balor ti dolyar kontra iti piso gagayem kabsat ada pamati diti eksperto iti ekonomiya nga by December wenno kada ito yan ber months makaabrot ti piso gagayem kabsat gapu iti kaadunto diti may patulod nga dolyar iti pagilyan tayo babayen ka diti OFWs ken diti adaan iti foreign aid adaan ti kakabagyan nga diti balasyo tao gagayem ken kabsat but yan agkung kontra apo ti kalikagom diti OFWs maragsakan dano na nga to ti rate ti dolyar kontra iti piso apay adado ti pakaisukatan DJ kwartada no umay dito pagilyan tayo Pilipinas ngem timet ayan nga pagdaksan nga saan da nga mapanunod apo DJ inflation bumaba DJ purchasing power ni piso gagiyem ken kabsat nga mangitunday ti mas nangingina serbisyo pakairamanan digiti produkto yan yung ag-contradict ti kalikagom ti gobyerno or digiti tao nga diti pagilyan tayo Pilipinas malaksid ka digiti adururayan nga kas jemet ti mentalidad da kita no diti nagpadala ako kuno di misa nga OFW ket wow mataas ngayon ang palitan kunada gagiyem ken kabsat so nga agkontra apo ti kasla kumak digiti nasyones nga kayat dati agbalin nya naduras industrialisado ngem timet panagbalin nya industrialisado ti maysa nga pagilyan mangitunda apo iti panaka ikaapan na kaiwarang digiti adadapay nga mga perdi iti aglawlaw kasla kumatik adda digiti factories kada sabsabali pay may so agkontra kayat mo ti rumang ay agbaling ka nga industrialisado nga pagilyan ngem makontram DJ kalikagom nga mapreserbar ti aglawlaw di ba adda digiti nasyon nga dida kayat nga gesdan DJ smoke emission gagiyem ken kabsat iti maysa nga pagilyan just like China United States of America ngem kampanyada nga tagibidente ti aglawlaw parang ganun din iti biyang ti diti OFWs ken ti kalikagom digitay taga-gobyerno ken umili masapul nga mapatibker ti purchasing power ti piso babaen ti panang isukat na wenno panang bileg na kontra iti dolyar ngem digiti adda di balasyo tao magustuhan da no nangato ti sukat ti dolyar bumaba ti balor ti piso kontra iti dolyar gaputad ado ti pakai sukatan dati kwartada nga umay sumrek dito pagilyan na Pilipinas okay awanin na po tinabati pa yung oras dito nga aldaw iti programa ti Damdamag ni Berto dito po ti pagayam ni Robert de la Cruz kadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin ibatimin tinatalinay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa pada agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya Damdamag ni Berto programa pakidanunan di paspasama kinibugog tayo alumar identero paginyan ken uray di balasyo tao Damdamag ni Berto pakaidasaran di damag wenno paspasamak di sumbat di agtuturay kadiri issues ken kalikagong di umili Damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisipar agtimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa Damdamag ni Berto rangtay ti publiko adumanon kadiri maseknan Damdamag ni Berto daytoyen tinurore digiti agisen kadiri daan na lugan Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos.
kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.
Banda kayo kablaawan, iti nagasat niyo malem, iti Miyerkules tayo amin na sa kapada. May danon kita kayo, ti sa bali man na parang, ti programa tayo, ti napalabas, babayin iti ENR Online. Ready di bagayam yun ni Robert De La Cruz kadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para iti inte pa nang ituloy, pa nang ibasa iti dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag ni Pagayam tayo George. Ngayon kasangwanan niya ituloy nga ibasa ti surat ni George. Naragsa ka ba nagbuibuya kay ni Jocelyn De Luna dita Manila. Kastameten kay ni Francis Umayam De La Cruz. Thank you very much for watching, Francis. Dati naanos nga mangtultulong ka dati po iti biyang ti video editing. Ni Daisy Ventura, ijemet laing Manila. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Bacara, Ilocos Norte. Kaya kastameten, nagyaman tayo ka dito sumaganad. Ti TMT Construction Company, nga diti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babaeng kay ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much king ka Ma'am Erlinda Ferminhu di Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, Maniput ti Wayanay, Hawaii. Thank you very much pa kay ni Dr. Alan Tailan. Iti St. Camillus de Lelis Hospital, iti number 121 Flores Street, Lawag City. Ken kastameten, thank you very much king ka Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much pa di Pugad Lawin North Courier Service. Yada ti Balintawik Street, ti Sudad Tilawag. Babaeng kini Engineer Neil Jose. Kariri kayo apong ipatulod. Karite ay kakabagyan, kapamilya king Cagayemyo di Manila, Baguio City, probinsya ti Isabela king Cagayan. Mapanitan iti Pugad Lawin North Courier Service. Iti Balintawik Street, Lawag City. Thank you very much pa kay ni Mr. Joe Agtarap, kay ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap, nga taga Iba Beach, Hawaii. Kay ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manibot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy gid imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns gid babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan
da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. At di nga ro din papagayam nga hindi tuloy nga ibasa dito surat nga nakaypalaunan ti pakasaritaan ti biyag ni pagayam tayo George. Pasado alas 8 ni tibigat, Manong Robert, edi dumanon kami ti Ilocos. Nagdiretso kami ti ayan ti funeraria, nga kukwa ni Manong Simon. Kaiso nga rod ti nangalakada kami jay Pampanga. Saan niya dayo ti pagtaingan ni Manong Simon? Kaputa, alad laeng tinagbaytanda iti ayan ti funeraria. Idi ta makaidisdisaag kami kariti lungon, ngay nangkat na iti nangalaan na kada kami, nga ili iti San Simon, eje Pampanga. Inayaban na ti katulong day ti balayda ket nang paipan iti pamigat, kape, ken kastamit ten fried rice, longganisa, naimas digiti makan. Narwam kami nga mangan iti abay digiti lungon, ore digiti kakadwana ket kastamit ten. Saan niya kas kariri da duma nga kasla maamakda nga mangan wenno anyaman niya aramid da no at dariri makita da alungon. Dito'y nga nagis istorya ni Manong Simon. Nga kinunana ti kanuna sao nga negosyo na ket tinawid na iti nang taraken kenkwana. Ket ingkarina nga isu ti mangituloy. Taludang agkakabsat sagdudwa ti anak dagiti kakabsat na. Amin di kito'y ket natulungan na ida nga nagturpos iti kolehiyo, gaputa pinagadal na ida iti mapaspastrek tinasao nga punerarya. Ngem awan tinuuray may isa kadiri upat nga kaanakan na timayat nga tumulong kenkwana iti nasao nga negosyo. Adda nga pinili da iti nagtrabaho iti sa bali. Nga saan na kanumet nga pinili ti da ta mabalin nga mabainda iti nasao nga klase ti negosyo. Nupay kasta kasla, maadal mo iti wagas ti panagistorya ni Manong Simon, nga adda ti sakit tinakim na kadiri pinagturpos wenno tinultulungan na nga kaanakan na. Dayta ti maadal ko idi, bayat nga agis istorya. Idi malpas kami na mangan nagawid ni Manong Simon, ket inpatuldunan no sa dinno iti pagyanan mi. Uneg nga mismo ti paka ipempenan dagiti lungon tinbagana nga pagturugan mi. Makaisisem kami kanigayem ko nga Tony gaputa no anya ti gapwan mi nga nagnaedan ijay Pampanga ket isumit laing manen ti pagnaedan mi bayat ti kaaddamin dito Ilocos, Manong Robert. Alisto ti panagtulid ti panawen kabsat. Awan ti nagbalin nga problema mi ken ni Tony ti kaaddami iti punerarya ni Manong Simon. Natuloy tini nagtutulagan mi nga panakaipaay ti sweldo mi. Nupay kadagidi nga aldaw ket basit pay laing ti sweldo. Sagpipitugasot 50 a pisos kami ti kada bulan. Ngem awan ti problema mi ti laing igatang mi ti sabon nga
Panglabami ka iti arwaten mi, ti paggastusan mi. Ngamin, libre ti kanen mi, aldaw, bigat, ken rabii, pakairamanan ti dua merienda. Ngem ti ayan na nga pagdaksan, pasaray mapuyat kami manong. Ngamin gapu iti kaado digiti kliyente ti punerarya, awan ti ururasen da. Umayda ore teng nga ti rabii, ore parparbangon, ore sarsardam. Umayda nga umayda ibaga nga maala digiti minatay da. Iti hospital, iti balay wenno sa dinula ditan. No daduma dapay digiti pulis nga mangawag kada kami. Tapno mapami alaen ti bangkay digiti na disgrasya. Dayta tinagbalin nga trabaho mi, ti agbantay. Da kami ti agreceive kaditi umay wenno agtawag. Kasla kami lamang opisina aglaloy ti rabii. Ket tawagan min tumeten digiti drivers digiti lugan nga mapamangala kaditi bangkay. Ngem narwam kamin, ore ammumi nga adda bangkay ti murge, kasla awanen kada kami. Ti pannaturog, pannangan, ken sabsabali pa yung aktibidad. Awanen te kunada nga sumsumgar nga dutdot. Manong Robert, gaputa na irwam kamin, iti nasao at trabaho. Di napuputan ti panaglabas ti aldaw. Agdo nga tawin kamin, ken ni Tony iti punerarya ni Manong Simon. Adumit din din na sursuro mi nga trabaho. Kasla kuma ti mapan agdekorar iti pakaimansayagan ti minatay, nga serbisan ti naso nga punerarya. Ti mapan panagala kariti maidekorar nga sabong, panaggatang ken sabsabali pay dita. Pasaray pay mausar mi digiti unas nga daan iti bulong na, nga isu iti may dekorar. Ti panangurnos ka iti silaw, ken kastamet den panangyawid ka iti so amin nga ramramit, no maipunpunen ti minatay. Dayta tinagbalin nga trabaho mi. Ti mapamangala ka iti sabsabong ka iti flower shops, tapnon ti kasta, maipan ka iti nagminatay. Agtawin kami din ken ni Tony iti 18, Manong Robert. Maragragsakan met ni Manong Simon kada kami gaputa alisto kami anak kasursuro. Ken addan iti matao na iti biyang ti puneraryana. Ngamin digiti empleyado sanda nga kayat ti agbantay ngagpatpatnag. Ore mangala iti gwardiya wenno security guard. Saan namet nga ammo ti araramiden na no adda digiti mapan nga pabalsamar wenno mangibaga nga maala digiti minatay da. Naragsak kami gaputa, kasla saan kami nga sabsabali kini Manong Simon. Adda pagit din digiti gundaway nga agin inadu kami kini Tony iti naurno nga kwarta. Manipod iti sweldo mi kini Manong Simon, Manong Robert. Saan niya ang angaw ngem nakaurnong kami mitten kadigidi agundaway. Nagtultuloy nga rod tinapintas nga relasyon mi iti amo mi nga ni Manong Simon. Babaen ti panagtrabaho ken panagbantay mi tinasao a funeraria. Naglabas pa di aldaw. Naangaw nga talaga tigasat, Manong Robert. When kabsat ko, gaputa da kami nga best friend kini Tony, kaya nagpaday tigasat. May samet ten ti pagraywan mi nga babae. Daytoy ket ni Adela. Ni Adela ket katrabaho mi ti punerarya. Ngem isu tinapusgan niya kas manager cashier. Graduado iti komersyo. Manong Robert kasla jak maawa ti di nga karibal kami pay ken ni Tony. Ngem nagtulag kami ngano
Asin no ti aklunen wenno sungbatan ni Adela kada kami. Awan ti dakdakes. Nayat ni Tony ken nayatakmet. Wen mano. Dungdungwen ken patpatgek nga talaga ni Adela. Mariknak tinapalao sa panagayat ko ken ko ana. Ngamuk kakastamet ni Tony. Ngamin simple nga babae. Saan niya digiti na arte wenno na arjud nga kunada. Dayta ti maysa kadagiti nang kayaw kanyak. Ken ni Adela Manong Robert. Naglabas ti aldaw kabsat ko. Siyak tinapaay. Nito ni tinaklon ni Adela. No pa'y nasakit tinakem ko, iti daydi nga naaramid. Tinakdirak kas may sa lalaki ti karik, iti gayem ko nga nito ni. Nga no asin no ti mapili ti babae nga nagayatan mi wenno nagrayon mi. Ket masapul nga awatin mi as ipupuso. Inawat ko nga rod ti panakapaay ko ken ni Adela. Pagpian na, uray ni Adela ket palawag na. Lading hitik George. Ngem, ni Tony ti talaga pakarik naak. Adan tumet siguro, babae nga mas napimpintas pa nga miti siya. Di masapulam. Kinunana si sasango ni Tony. Nga kaayanayat na. Imisemak iti imisemet ni Tony. Pinikpik ni Tony ti abagak sanak kinalabay ket kunana. Ada tulag tawen. Nakasin no ti talaga nga aklunin ni Adela. Masapul nga awatin ti maabak. Sika tinaabak gayem so nga. Awan saksakit na kem ha. Kinunana. When met. Api ang sakit tinakem ko no talagang sikat ti pakariknaan na ti ayat. Awan ti sakit tinakem ko. Kinunak no pay. Kasla marba ti barukong ko. Ngem pinangliwliwak laptan iti bagi ka ti panangkablaaw ko kadakwada. Sapay ko matagbalin kayo ito nga naragsak. Ikarkararag ko nga agbalin to nga naragsak ti ayan ayat yo. Ken no sangalin yun ti pamilya ayo. Sapay tagbalin kayo nga naragsak. Kinunak. Nagtamed ni Adela iti inbagak. Agyamanak ken sapay to sa nagbalbalo iti closeness tayo aglalokeng ka, George. Wen, nagkariakon ka na kayo. Apay ko mga agsakit tinakem ko. Amukmet ket ti mangawat iti panakapaay. Saan nga nailimed ken ni Manong Simon ti kaadda ti relasyon da Adela ken ni Tony, Manong Robert. Binilbilin na dagitoy. Ket no kasta nga bilbilinen na ida masaksak tanak. Wen kabsat. Anya ket din nga. Nagkasat ka Tony. Tasika tinaklon ti babae nga nagraywan ta. Pamrayak to ti agin inayad nga umadayo. No bilbilinen ni Manong Simonida. May maysa ti bagbagana nga masapol nga adalen ti tunggal maysa ti ugali ti maysa ken maysa kadakwada. Ket no mapanunot da kanon ti agsimpa. Tumulong to detoy. Nakaragragsak da Tony ken ni Adela kadagita nga ibagbaga ni Manong Simon. Idinto nga siya. Kasla mapirpirsay ti puso. Kasla marba ti barukong ko nga makangkangeg ken makakikita. Ti ginaragsak da Tony ken ni Adela, Manong Robert. Naglabas pa'y di aldaw. Nailiwliwag kun ti panakapaay ko ken ni Adela. Naawat kun nga naming pinsan nga ni Tony. Ti kayat na. Wen manong, naragsaka kun para kadakwada. Saan na nakesti di damo nga.
adda ti panagsakit tinakem ko wenno. Kasla, jak mailadawan niya rik na, no makitkitak ti kinaragsakda. Agtawin kam idin iti 20 ken ni Tony, Manong Robert. Idita, ipudnuda ken ni Manong Simon, nga plano dan ti agkalaysa, kayat dan ti agsimpa. Inbagamit ni Manong Simon nga, mapanda makisarita kadigiti naganak ni Adela, ket isu ti dumakder nga kas ama ni Tony, para iti pan nakaornos ti kalaysa digitoy. Nupa ken kastapay ngayong Karina, nga isu ti makaamong aggasto para iti panagkasar digiti dua. Ni Adela Manong Robert ket may samit laeng nga adayon na kabagyan, wenno kabagyan ni Manong Simon. Gaputa kapidwa na ti ama ni Adela. Ken isu tinayat nga simrek nga kas kahera ken manager metten iti nasao nga punerarya kabsat ko. Saan niya nagbayag na pan da Tony ni Manong Simon ken sumagmamano kadwami di pagtengan da Adela. Ket ditoy nga kinasarita da digiti naganak ken pana para iti plano dan niya panagsimpa. Idi makasangpit da manipod iti sao nga panagsasarita wenno panangas asawa kunada iti Lucano. Naragsak ni Tony nga may kanyak. Natulagen na tinungen ti kalaysami. Ti umayan niya bulan, Tony. Or, George. Kinunakkin ni Manong Simon nga no, adaabay si Kati Besman. Agyamanak, apikit din niya saan. Kinunak, laeng amanganta saan niyo umanay tinaornong ko gayem. Anya ti danag mo itinaornong mo ket sungbatan met ni Manong Simon. Ti magastos. Detamit ti Karina sana ya. Wen met ket di angim. Planok nga itden tinaornong ko tapnon. Iso ti inayon na iti ited na. No kasapulan nga ited mo damagem. Kasi masapul mo metlat ti kwarta kas pangrugyan yung agpamilya kini Adela. Sana ya. Wen met ket di sa bagay saan ko nga kalkalikaguman wenno sa amya kalkalikaguman kini Adela ti nagarbuunay nga kasar. At dalakid dito at talo nga manganak. Stunan. Kinunana, may isa nga balikas ni Tony ti na magsaning iitiriknak. No kumamuta ti ayan ni nanang mo, ni nanay mo, ket iso kumati may isa kadagiti ninang. Anya ti kunam? Kinunak, oh, saan ka makagura? Talaga met, siyempre ti alaem nga ninang, ket digiti close ken ka. Ket digiti ammom ti ugali na. Pangaasim. Pangaasim to ni sa mo kung ipalagip ni nanay. Ammom ka di nga tunggal rabi ket mapampanunot ko no anan ti kasasaan na. Manipod ti ng panawan ta lugar. Hindi mo ko may palagip pangaasim. Nagpakaasi ak ket naawatan naktigayem ko ani Tony Manong Robert. Kasangwanan niya tuloy tayong ibasa ti surat ni Pagayam tayo George. Agyaman tayo ti TMT Construction Company nga masarakan ni Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayin ti panangimaton ken panagtagigwa ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan iti Marcos, Ilocos Norte. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Perminhu di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo manipod iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarangan iti Balintawak Street diti Siyudad Tilawag na adda digiti kayat yung ipatulod kari iti papagayam
ipatpatig yu ti biag wenno kapamilyayo iti Manila, kastamet in Baguio City, Isabela ken Cagayan, torongen ti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, ti Siyudad Tiluag, babenti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi deti nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyem di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Bayat niya mayururay, tinapagtutulagan niya kasar, dadela kinitoni. Adan digiti rabi nga may saak. Edi puneran niya. Ngamin no daddu mamanong ket mapanitulnog ni Tony ni Adela, ngem sa jemeten nga umyan. Dupay kasta kaanen nga kasi di dati nga dati mariknak nga kasla ilem wenno imon. Naawat kon. Tunggalag may saak iti uneg ti funeraria. Saan niya maikat kanyak tinagbalin nga balikas ni Tony? Ngano kumaamuna ti ayan ti inak, ket may sa kumakadigiti mga anak. Makaluluak no malaglagip ko ti inak. Manong Robert, Jack mabali na guraen ti inak. Saan ko man nga mairusok ti araramiden no pamastrikan na, pare ti panagbiag mi nga doa. Ngem awan ti gurak kin ko ana. Awan tinariknak nga pananggura iti inak, ti babae nga nagtauda.
Ada dakit di nga kasla ti babalawek ket ti lalaki nga akin putot kanya. Wenno ti amak nga negro. No manin asutek ti pitahak, wenno pitahak. Ket kitaek ti ladawan na. Ti ladawan na nga naka-uniforme ti soldado. Kenadda nakakitiki ti babaen ti ladawan nga George. Akas nagan mi nga dua. No kuman napatuloy ket George Jr. Manong Robert. Makaluluwaak no daduma. Ngayon no daduma met, kas na mailiwliwag ko. Masansan niya kasta Manong Robert gaputa. Tay ko na ako nadandag di gundaway. When nurabi nga sa anin niya agawid ni Tony, di ayan mi apo ni Raria. Ket umyanen iti agbalinto nga asawa na, when no pagtaengan da Adela. Nadanon ti aldaw ti kalaysa da Tony ken ni Adela, Manong Robert. Ket kaskari ni Manong Simon. Maysa nga restaurant tinagbalin nga resepsyon wenno nagpapanganan ni. Idi malpas ti seremonya ti kalaysa siyak ti munangay masideg kaditi apagas asawa ket kinablaawa kita. Kablaawang kayo. Congratulations. Kinunak. Naisem da nga dua ket inabrasak ni Tony, kastamit ken ni Adela. Naragsak manong ti selebrasyon no pay simple laeng, talimitado laeng digiti tao nga imay. Awan digiti kakabagyan ni Tony ta, awan met nga ti kabagyan mi nga agpadpada, iti Ilocos nga yan mi. Digiti laeng kakabagyan ni Adela ti ado, ket nagbalinda nga naragsak. Wen kabsat ko, umapapalak, ngaman niya ti maramidak no saan met nga siyak. Tinapili ti babae nga nagraywan me ken ni Adela. Naglabas pa di aldaw. Nagtultuloy ti kinasinged mi ken ni Tony. Kastamit din ti asawa na nga ni Adela. Ngem namin pinsanen nga binayanak nga agbantay iti funeraria. Sa anak met nga nagundawayan gaputa. Engkari ni Manong Simon nga gaputa may sa akmet ten nga agbanbantay ket nayunan na ti sweldo. Wen kabsat nagbalin nga sa nga 1,250 a pisos ti sweldo ko ni ti kada bulan. Banag nga nakaragragsakak. Maysa ditoy ket ti panangurnong ko iti kwarta tanudumteng tumet ti gundaway nga dati mangaklon wenno pagraywak ket aklonen na tuladag tumet ni Tony nga magkalesa kinungko na kiti bagi ngem saan latta nga mailaksid ti pan nakalaglagip ko kini nanay kumusta nga tanti inak nagtultuloy nga takadipay laeng ti trabaho na bumakit metitan. Ada nga tapay lalaki ang mga yatken ko ana. Kinong ko na kiti panunot ko, Manong Robert. Edi may isa nga malem nga panagkaawi din digiti empleyado manipo diti funeraria. Mabati akmanen. Nagpakada de Tony ken ni Adela ken ni Manong Simon. Tito, mabaling ka di nga ag-absent kami o rino o pataging gana ti 5 nga aldaw laeng. Kinuna ni Adela, apay nga ag-absent kayo sa dino ti papanan nyo. Saludsod ni Manong Simon, mapang kami di Manila tito. Ada tinapatig nga asikaswen mi sadyay. Kami ken ni Tony. Kas jiti ka pa otyo pat nga aldaw. Uwen ko matito. Sino ti kadwayo? Dua kami laing tito. Dua kami laing ti asawa ka ni Tony. Sige. Oy, George, nangig mo Ito nubigat saan nyo sumrek da Tony ken ni Adela. So nga, no anya ti trabaho ni Adela,
Sikat imang trabaho. Sikat ti manager, si kapay ti kaheraw. Kabalinam ka di? Si isem nga balikas ni Manong Simon. Padasik Manong. Angim baka jak kabalinan. Kinunak ngayon sungbat. Nupay madanagan na. Nagkatawa ni Manong Simon, ket kastoy ti sungbat na. Di ka madanagan. Sikat ti boss. Tunawan ni Adela, ngay mumayak. Siyak ti maysa kadagiti kadwam. Narigatin no mabaybayan dito nga negosyo. Amuyumit nga tinawtawid ko laing iti tao nga nang ipateg kanyak. So nga, jak masina dito nga negosyo. Kinunana. Uwan Manong, sige, duatan to nga rod. Kinunak Manong Robert ket napalalo ti katkatawa ni Manong Simon kanyak. Gapu tamadlaw na ti panagdanag ko iti bagana nga siyak ti mangimaton iti punerarya iti kaawan datoni ken ni Adela. Sakbay nga pimanaw datoni ken ni Adela iti dedi nga marem. Tony, hindi mo ulip-lipatan di sarabo ka. No, gapu ka ito ken ni Adela di Manila. Kinunak. Minatmatan nak ni Tony. Anya ti kayat mga sarabo. Makamu ka na. Amumit no anya ti paborito. Idadato pa di Manila. Anya ti kayat mo. Guto. Wenno puto at dinuguan. Inya nga na, loko, malagip mo pa ilaik, di kang kanayon tayo nga kang kanin ha. Uwi na, isumit ka mong nga paboritom. Isumit lang ti kanayon mo nga yawis kanyak, guto, ken, puto at dinuguan. So nga, di ka madanagan, mangisang petak to. When no, mangluto aktualatan, no, sumang petak dito, agrinek kan to pa ikit din. Iputo, ken, dinardaraan niya kunada dito Ilocos. Kinunana, orean niya dita. Basta, namnamaik nga dati pasarabok king ka. Bagam gini Adela, nga gumatang kayo iti pasarabo yung kanyak. Tano saan? Kagura kayo. Kinunak ngayon niya nga o. Wen, danag mo na ya. Bayat ti kaawan, dadela ken ni Tony, itinasaw nga negosyo wenno funeraria Manong Robert. Dito'y nga dua kami ken ni Manong Simon, timang bantay ti aldaw. Ngem no iti rabii, may saat agawi iti balayda. Saan niya maturog ni Manong Simon iti funeraria? Gaputa, damit di anak na, kinadamit ti asawa na. Kabsat ko, dito'y nga dadapay nga nasintir ko ti kinasayaat ni Manong Simon. Ngamin tunggal dududwa kami tinasao nga funeraria. Saan niya nagliway nga mangipaay iti agserbi wenno kanen mi. Kaya nadamit na iti pamagbaga. Saan met nga mailiding nga kang kanayo na malaglagip na ti panang paadal na kaditi kaanakan na. Nga awan ti mayat amang tulong kadakwada. Keng kuhanay tinasao nga negosyo. Nagyaman naktanam ammo kayo iti umay medyo Pampanga. Dakkel nga katulungan kayo iti dati nga negosyo. Already kiti duang anak ko, saan damit nga kayat ti umay dito eh. Diyan mo no, apay nga di da kayat niya. Kastoy ti negosyo kit. Iso ti nangalaak iti pinang paadal ken pangbibiyag ko kadakwada. Kinunana. Mabain da siguro amanong nga punerarya ti negosyo yun. Saan niya nakababain deta? Mas adad na nga nakababain di kiti legal nga pamastrikan nga iso ti paggapuan ti pangbiyag mo iti pamilyam. So nga siga, saan mo nga aramiden ti agaramid ti legal? Sa bagay makitak ti kinasingpet yu kinitone. Sipo din nala kayo di Pampanga, awan ti pamilawak ka na kayo. Awan di kiti mapukaw, awan di kiti pakaidamdamagan nyo. Saan pa'y nga, da kayo di kitay tattao nga problema nga mangpanaw kuma iti deti puneraryan o iti rabi. Kinunana, awamit nga min ti bisyo mi, Manong, no, amumi man ti uminom iti serbesa, ngem sagdudo aging gana ti sagtatalo kami laing kinito ni.
Yan makaubanayan nga dito iti paginuman mi. Ngamin, mabaing kami met keng ka nga, matakwatam nga pampanawam mi dito establishmentom. Nadanon ti panagsubli da Adela ken ni Tony, Manong Robert. Oh, anya ti ginatang yung sarabok. Awang nga tamanen. Kinunak kadakwada adwa. Nagkinita digitoy ket ni Tony ti nagbalikas. Adda ti nakapatpatig nga pasarabo mi ken ka. Ngem saan mi pa nga naala, saan mi pa nga naitugot. Gaputa nagdardaras kami ngay may dito'y trabaho. No kayat mo, sumurot kanto into na rabi. Kapagapaman, subli kamit lang insigida dito ta umay mo alaen. Api nga diyula na kargan. Diyula inalan, ta kayumet, nakasuswitik kayo, nakalalas ti ugali yo. Kinunak nga kaslalangak ti agpasugnod. Saan niya basta-basta ti regalo miken ka? Wenno pasarabo miken ka? So nga, orek pakada tayo nga masapsapa, ta mangarkila ka iti lugan tayo, wenno kahit mo ka dita, pa-i-drivean tayo ka, di lugan niya, pagikarkargaan tayo, ti bangkay, no, adama pantayalain. Kinunan ni Tony, apekit din niya saan? No, adalakit di driver. Kita mo metindig maneho. Mabainak, manganta, gungit ni boss. Kinunak. Ididay di nga nagmalim, nga kadami, itinasao nga trabaho, Manong Robert. Kaslapan panunutik, ti kunada kanyak nga sa pasarabo, gagapoy ti Manila. Anya nga taya. Api nga di da pala innalaw, no, kayat dalay nga mapanak sa diyay. Day talatta ti agan annene kiti panunot ko. Awan niya pulos ti pamalpalatpata kiti bagada nga pasarabo, wenno sorpresa da kanya, Manong Robert. Idi agalas 3:30 ti malem, ni Manong Simon, ti mismo nga nang idagadag. O ito ni, di met mapanggay di balayo ay, di ada Adela, tay tugot yun ni George. Ay, aman tito, mapang kami. O sige mapanggayon, ibagamit ti driver ta, aglugan kayong kadidi may sa alugan. O ito ni, ay George, sang kang agbaybayag ha? Masapol nga abutem ti panagsipngit dito gaputad damit ti pamanak. Awan ti agbantay. Ay, uwen Manong. Napan kami nga ro diti pagtengan da Adela nga isun ti pagnanay edan da Tony. Kadwami ti driver kinilusarmi ti maysa ka diti service ti punerarya. Mapan kami sa Manong tapno alaek ti kunada nga sorpresa nga sarabok kadakwada iti panaggapuda iti Kamanilaan. Iriadda kami tilugan, palpalot putek digiti agasawa, no payadda day tilikod kita dagiti abay ti driver. Api nga diumet pele ibagano anya ti umay ko alan niya ginatang yung nga sarabok. Makaragura akong kada kayo Kinunak. Nagsarita ni Tony ket kastoy digiti balikas na. Amok nga pakaragsakam ti sarabom kada kami. Detoy ket sigurado nga mangipaay ken katiragsak. Amok nga paboritom detoy. Balikas na. Umisisem laeng ni Adela. Ngem kasla seryoso ti panagsasarita mi nga tallo. No pay taltalyaw kida iti likod. Ti kasla pampasahero alugan mi. Manong Robert. Madamdama pa'y kabsat at da kami ni Tisango, Tibalay da Adela. Tibalay da Adela ket may isang nga kadaanan nga bungalong. Kabsat ko. Dimsaag kami ket, sige, agtugaw kayo dito ita, mga laki ti merienda tayo. Kinuna ni Adela,
Saanen, api nga merienda pa lang ket imbaga ni Manong Simon nga saan kami agbaybayag. Mapanyo ket din alaen ti sarabok tama agsubli kaming. Kinunak manen. Jak napuputan niya awang gayamen ni Tony ti abay ko. Kitaddan iti uneg ti balayda. Maguri ka nga roda, tama pami alaen ti sarabom. Kinunani, Adela. Nagpaot ti agarup 5 minutos matektikan akon. Nga magururay kadakwada. Edita aglukat ti ridaw ti balay da Adela Manong Robert. Anyan niya pan nakakigtot ko kabsat. Kibin da ni nanay. Ti gaya minak kabsat ko. Ti kunada pasarabo da kanyak. Nagtarayak ket ditoy nga inarakop ko ti inak. Ti kailiw ko unahen nga inak Manong Robert. Ti panangarakop ni nanay kanyak. Keninbaga na nga kailiw na kunayin. Dumawdawat iti dispensar, tinakakaasiw no bumaketin nga inak. Gapo ka rin dinararamid na. Embaga na nga naawatan na no apay nga pimanawak gapo to saan ko nga may rusok di dinararamidin na. Ngem imbaga na met nga nagbalbaliwen. Nagbalbaliw ka nun ket saanin nakas di ti aramid na. Nagtimek ni Tony ket kastoy digiti balikas na. Idadda kami di Manila. Diya kamuta kailiw kumet ti lugar nga nagkapunta. En bagak kini Adela nga mapang kami. Mapang kami ti lugar nga nagkapunta. Nagdiretso akit upapaan nyo nga pagtaingan. Ket dita nga nadanunak ni nanay mo. May sanan. Awanin ni titam nga preaching. Na nagasawa ka no. Saan natin niya sumsumrik iti trabaho? Mangnamnamalaingen iti den digiti gagayem ken karuba iti nasa nga lugar kapag biyag na. Eso nga napanunot ko nga yawid laingen tapno agdin na kayo na agina. Isun din napanunot ko kang runaan niya pasarabok ken ka George. Kasla di agsarday ti panagarubos digiti luami nga agina. Kasla di nakapapating empudno, Manong Robert. Nga agkita kami pa'y iti naunday nga panawen, nga di mi panagden na. Nga minsipod pinanawam mi tinasaw nga lugar, ketimbati mi dananay kanida iti tita Prichi. Awanin iti damdamag ko kadakwada. Kabsat ko, inyawid ko nga rod ni nanay iti pagtrabaho ka punerarya. Ket idi dumanon kami, saanin niya nasdaaw ni Manong Simon. Ngamin ket, naitulag gayamin da Tony ken ni Adela, nga adda ti inak. Ket itedda kanyak, nga kasarabok kadakwada. Anya ti makunami ti nakapatpateg nga pasarabo ti gayem mo ken kaken ti asawa na. Da Tony ken ni Adela. Ni nanay mo, ni mother mo. Nakaluaak nga nang dingig kadi ti balikas ni Manong Simon. Uri ni nanay. Ket nagyaman ken ni Manong Simon iti panangkupkup na kada kami ken ni Tony. Manong Robert. Manipod din nakipagnaeden ni nanay kanya kiti punerarya. Sa anak met unayan niya marigatan. Nupay saan ko nga ingkiddawan ti sweldo na iti panagbalin na nga kas janitress iti uneg ti punerarya. Voluntaryo nga inikan ni Manong Simon iti allowance wenno sweldo na. Nagbalin kami nga naragsak bayat ti panangbambantay mi iti punerarya a negosyo ni Manong Simon, Manong Robert. Aging gayta, baro akpay laeng, ititawen kon nga upatapulo ket maysa. Pangasim Manong Robert sa ang kulayen nga dakdakamaten, no sa dinno nga paset ti Ilocos, ti ayang ko. Ngem kanayon nak nga tumartarabay, wenno agdingdingeg iti daytoy nga programam nga isu ti nakagutigot kanyak, tapno urnusek met ken isurat, ti pakasaritaan ti biag ko. Dito nga rudin nga rekpak, dito nga surat ko, kinagyaman akken ka.
Ito'y pagayam mo, George. Pagyaman ng George, panipatulod mo iti deto'y surat mo. Very inspiring. Kaslahan nga nakapapatingin pudno. Gusto di ko na. Nga awanin tinamnamam siguro at kita kayo pa iti inam. Ngem dayawin ka gaputusan mo nga imparupak ni mother mo iti guram keng kuana. San kamit nga nagrebelde wenno nagaramid ka riti dakes. Ngamin adda digiti tao nga no agpauyo wenno adda ti dida kayat ket. Paslong dati bagida ka riti dakes nga bisyo wenno dakes nga aramid. Nagasat ka gaputain turong na ka iti may nga tao nga man nakaawat nya kas ken ni manong mo Simon. Ken ti gayem mo nga ni Tony. Isuda ti kang runaan niya, nagbalin niya, nakatumpalan, ti panagdennayo, manen niya gina. Agyaman na kiti panang ipatulod mo iti deti surat mo, pagayam ko George. Sapay tagnanayo nen, ti kinaragsak mo, iti sidong ti inam. Dito nga rin papagayam nga rikpan mi sa bali payagundaway, ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil iti bagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwada iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang da isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.